Montri Narendra Modi tei President Droupadi Murmu ni twidulmung baino sangrong salo hakotor Republic Day palaijakha. A salo kok narwkma jorao Montri Bokhorok Modi ni yak romwi bahai khe ha kotor swkango thangwi tongkha, amorokno twino kok narwkha President Droupadi Murmu. Atmonirbhor Bharat ni simi chengsawi Beti Bachao Beti Padhao samung bwtang, Corona ni jorao ha kotorno bahai khe thamokha tei Digital India swnamthanio Montri Bokhorok Narendra Modi ni yakmurokno sawi khwnarikha President Droupadi Murmu. Ha kotorni rangthongrok tabuk kwrak wngwi bahai khe hayungni joto ha kotorni logio yapri sewi himwi tongkha, amorokno twino bo sawi khwnarikha President. Aro bo sakha, ha kotoro tabuk khoroksa borok bo bohogo mai kwrwi khlaiwi thuna nangliya, jotono o kupulung khlaiwi ma tongo. President sakha, rangthongni o bwkhaktwibo kwbangmano Bharat ha kotorni joto hayungni aro kwrak wngwi bachajak. Montri Bokhorok Modi ni bagwi kok narwkna thangwi o kokrokno sawi khwnarikha President Droupadi Murmu. Bureau Report, Kok Khorang.